soon it won't be long. Keep on keep running. Halo sobat-sobat WQ, bertemu lagi gue di channel Wildfire Gaming. Kali ini gue bakal lanjut lagi di game Genshin Impact di part eventnya Vigil, yaitu Inemajit. Bisa bilang asal usul ini ya, ceritanya Vigil di event Summertime Odyssey di part 15 ini. Kita sudah menyelesaikan beberapa part dari jilid 1, jilid 2 ya, dan di part 15 ini gue bakal ngebuka jilid ketiga, Kidung Kerajaan Suci. Yuk, kita buka. Kita masuk ke dalam domain. Oke, kita sudah masuk. Tampaknya cepat-cepat. Domain, oke, kerajaan Vigil sudah saya lihat. Sodai de morok. Kyodai de okubyo. Kyotendouchi to wa kono koto ne.気分が悪いわ。お嬢様はこれほど大行な元凶は見たことがなく、本人も驚いているとおっしゃっています。Nah ya, cepat-cepat. Oke, udah apa-apa. Oke, kita lanjut lagi. Maaf, ada kendala di jari gua. Oke, kita gunakan gabung untuk memindahkan shadow digital. Yang mengampang. Oke, sudah buka. Sebenarnya sih aku nggak harus pakai ini, bisa. Cuman gua butuh apa, kon kehidupan dulu buat. Kayaknya bad idea sih, kita keluar dulu ya. Maaf, cepat-cepat kita keluar dulu. Aku mau ganti party biar lebih enak buat kesana sininya kayak tadi. Ya. Ketan di si apa ya? Oke, kita ganti pati dulu. Ya. Shouaku yo, shire. Shouaku. Ya, jin. Itu demo shuppatsu dekiru. Itu demo shuppatsu dekiru. Hei, lupa gua pencet. Oke, kita masuk lagi yuk. Masuk ke domainnya. Oke, aduh kenyang gua. Kita masuk ke alam. Nah. Oshiro ga aru kedo, nandaka katachi ga fukanzen da na. フィッシュル、これってお前のか？うう、少し考えさせてちょうだい。お嬢様、その必要はありません。これはかつてお嬢様が悲しみのあまり手を滑らせて壊してしまった城のおもちゃかと。オズ、それを言わないで。言わないで。今思い出したわ。私の城は二つの部分が欠けてしまったの。ってことは、その欠けた二つの部分を探せばいいってことだな。竜の血による嵐の中、彼女。わかりやんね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 。これだ、オブジェクト。この知恵と博愛に満ちたお言葉、まさにお嬢様が書かれたもの。ふん、
この王国はそれとは全く違って見える。背後にどのような影が隠されているのか気になるわね。皇女殿下は再び歌い始める。雄夜浄土の聖歌を。Ah, okay. Tampaknya salah ini buat apa? Salah prediksi. Apa? Tidak jelas. Huh. Hah. Tidak jelas. Ikuzo. Cari bagian yang hilang di sana. Okay. Kita wajib cari bagian yang hilang di sana ya.マーケット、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 Oh, gue ada di sini. Cari bagian yang hilang. Cari bagian yang hilang. Cari bagian yang hilang. Shove! Shove! Kaze o shire. Yotto!いざ。逃がせる。風の行く先を。いざ。一緒に遊ぼう。よし。ぬの。あ。うわ。やぶれて。ここだ。あああああやややややどまっていやいやあとぐわにゃくんいやあかぜよあてよ。はいた。Apakah sudah dapat? Nah, belum. Gimana itu ya? Harusnya dikunci. Koko dah.Di mana ya? Ai, kenapa aku? Kasih ya. Ai, setelah dua bagian yang hilang.風の赴くままに。風を知れ。Dia balik lagi ke atas. Koko da yo. Koko da yo. Kaze yo.
Oke, kita sudah sampai di tengah ya. Kita lempar mereka aja. Shinka が彼女を拝んだ。すると彼女は私のために祭典を催し、荒野で劇を演じよ。私にひれ伏し、英野の栄光と引き換えに純潔の玄武を捧げなさいと告げた。Nanti gua kurang yang bagian ini ya. Sini kau. Iza, shob. Sei. Isho ni asobou yo. Au.Mana ya satu lagi? Soalnya tu dekat-dekat gini. Pakai ke atas, coba kita cek. Oh ya, kita ke atas yuk, cepat-cepat.Ya benar kata kan? Oke. Salah jalan buat. Koko da yo. Salah jalan gua. Gak bisa kan? Ah, aku punya ide. Biar enaknya ke situ. Ini. Gua kepikiran gua. Ini kan gak bisa naik nih. Ah, bisa naik kok. Finally. Ikuto.風の神よ、我らを導きたまえ。makan tuh.Gue dari mana? Dari bawah kan? Ada dari sini. Gue wajib ke sana. Nah, kita temukan bagian satunya. Pintu tak. Isi を拾って、城と町を作り、山や海を開いた。紺碧に輝く我らが王国は、小さくも金貴の楽土である。いい結末になりそうだな。Oh,
Oh gitu, kalau tadi itunya di situ mah gua langsung dari bawah aja. Ah. Yuk, kita buka pakai desktop di. Nah. Akhirnya kebuka juga. Oke, akhirnya semua bangunan tertata rapi ya. Maka dari itu kita langsung ke dalam yuk. Tasukete kudasai. Ataka Leon lagi. Itu Mikaya kenapa deh? Nanto naku arawareru ki ga shite ta ji. So iwanai de kudasai. Tashika ni mijuku dewa arimasu ga 絶対にこれが最後だって予感がしてるんです。なるほど。はっ。何でやねん。ayo cerita lagi. Ah, akhirnya. Jalan kan. Yang bawah dong. Kaseo. Kaseo. Nah, akhirnya bisa gerak juga. Jalan juga kan di situ. Itu naik. Kita naik lagi ke sini. Lalu kita buka ininya. Hah? Kok belum aja? Kaseo. Apanya yang belum? Awat, kan udah. Oh, yang ini dong. Yang bawah lagi. Ada objek yang dipandang.
ああ。Akhirnya bisa. Oke, kita naik yuk. Udah naik ke atas, kita naik ke atas. Pewahyuan in the night. Konna chousu de kore kara saki dou yatte soto o aruku tsumori da yo. Tabi ni wa taiyoku to tanryoku. Sore kara kiki ishiki ga hitsuyou de gozaru. Taiyoku to tanryoku ga minitsuita ra kiki ishiki o takameru to ii de gozarou.皆さんのお言葉、しかと胸に刻みます。でも今度こそ、本当にお別れです。気づきましたか？空は晴れ、海面は穏やかで美しい姿を見せています。このような日を迎えるために、私たちは長いこと待ち続けてきたのです。皆さんは、私のようなうっかり者が役者になれるのかと疑問に思ったことでしょう。でも信じてください。これは決して偶然手にしたわけではありません。ヨガラスは常に仕事を探しています。仕事、すなわち運命です。私たちは自分が果たすべき役割を見つけるため生まれてきました。あなたたちはまだご存じないかもしれませんが、聖国の栄章とは実は予言書なんです。予言書？あれってお前たちの聖典じゃないのか？ええ、そうです。数百年前、ユーヤ浄土が不吉な気配に覆われた時、私たちの主は国を治めることに興味を失ったかのように、何も行動を起こしませんでした。その後のことです。ある日、大書記官オズが姿を現しました。彼は聖典と心震わす予言をもたらしたのです。その予言は本に書いてあった通り、ユーヤ浄土の真の幸せが何なのかを示すものでした。だから私たちはいずれ暗雲が消え去ると確信し、今もその日が訪れるのを心から待っているのです。救世主、皇女殿下よ。彼女はきっとここがどんなに幸せな場所だったかを思い出してくれます。彼女のためにも私たちは予言の通りに劇を捧げるつもりです。だから私は立ち上がり、勇士を演じることにしました。幾多の苦難を乗り越え、剣の山と火の海を渡り、彼女に私の真心を捧げるために、うん、あなたは皇女殿下？ああ、さっきお前を助けるとき、なぜか後ろに隠れてたけど。我が進化よ。汝の意志は、蛇竜の手足を立つに足る強さである。今、我は汝の祝福を受けよ。大変光栄に思います。汝はよくやった。騎士の美徳も備えている。さあ、行け。準備をして。劇の開幕を待つがよい。皇女殿下へと捧げる敬虔な心を私は誇りに思います。ユーヤ浄土全土を覆う暗雲は皇女殿下率いる従者の私たちが必ずや晴らしましょう。ありがとうございます殿下、それに英雄たちも。それでは私はこれで失礼します。ああそうだ、もし必要でしたらこの先の扉の合言葉は、エーヤの序曲です。
覚えておいてください。おいら、わけがわからなくなってきた。何の芝居をやってたんだ。この場にいる者は誰一人として私の資源を理解できないのかしら。愚昧ね。お嬢様は皆様がバカであるとおっしゃっています。それは訳さなくてもわかります。それから誰がおバカなのかもよくわかりました。ふむ、皇女殿下が前に言っていた用事とはこのことでござるな。なら急ごうぜ、行こう。待てって、一体どうなってるんだ。kita ini dah Paimon bingung gitu loh. Paimon makanya belajar dikit tuh loh. Di Cindin juga enggak paham. Gak disate nama kecil yang enggak paham cuma itu doang. Iya no cocok. Iya no cocok.甘かり本だ。早く閉じよう。また変なところに飛ばされなきゃいいけど。di mana kita? Oke, kita ada di perpustakaan. Ya benar. Dan ada mana? Kuwa, tosokan. Watashi tachi, dou shite tosokan ni iru no de shou?苦心し探した我が宿敵よ。無意で軟弱な公女とはあなたのことかしら。バカバカしい。私に勝てると思っているの？先ほどあなたからにじみ出た恐怖と気の迷い、私にははっきりと見えていたわよ。フィッシュルがもう一人いるぞ。あれってお前の影か？影？ええ、確かにそういう関係ね。負けを認めに来たのかしら？エミちゃん？あなた、そこのヨガラスはオズよね。よろしい。私も長いこと待っていたの。オズという大書記官が聖国の栄称を夕夜浄土に持ち込んだと聞いたわ。おそらく、あなたのことよね。恐縮です、お嬢様。なんで、あいつのことをお嬢様って呼ぶんだよ。ご覧の通り、あの方もお嬢様です。お嬢様である以上、私のご主人様でもあります。違いますか？筋は通っておるな。夕夜浄土とは、一度入れば二度と戻れない場所。ここに来たということは、私の支配を受け、霊属するということよ。オズに至っては、私を不快にさせる予言書を持ち込み、愚かな神家たちに、その茶番を信じさせた。とはいえ、オズであることに変わりはない。私のそばに来なさい。フィッシュルは、オズと、クマナイト。お嬢様からそのように認めていただき、恐悦至極です。それでは、お言葉通り、そちらへ。オズ、どこへ行くの？向こうへ行っちゃいましたよ、フィッシュル。あなたが飼っていたカラスですよね。今は、私を非難してる場合じゃないでしょ。オズ、何を惑わされているの？彼女の言葉を信じないで。夕夜浄土は自由と演劇の聖地でしょ。大間違いよ。夕夜浄土はそんな遊園地のような場所ではないわ。いい？ここは現実を直視できない人のための墓場なの。あなたはここに埋葬される。そして、私は、共に作り上げた想像上のオズと一緒に、永遠に、王城で暮らすの。
墓場、あなたが一番知っているはずよ。なぜ夕夜浄土に雨が降っているのか、なぜこの楽土には本物の歌声がないのかを。あなたよ、全部あなたのせい。おかしいわね。つまりあなたのせいでしょ、エミちゃん。これほど壮大で虚構に満ちた王国を想像しておいて、結局は耐えられないのね。自分が想像したものに動揺して、いくら逃げようとも自分を変えられないなんて。あなたがここに溶け込めないから、私が降臨してその代わりを務めるの。夕夜浄土はもはや私のもの。あなたに指図する権利なんてないわ。私は。エミちゃん、あなたは軟弱な愚か者。この世界を支配するのにふさわしくないわ。出て行きなさい。出て行きなさい。いい加減にしろ。見事に自分に罵倒されているようですね。あなた、ずっとこの件で悩んでいたのでしょう。マナ、何ですか、その顔は。私。まさか負けを認めるわけじゃないですよね。認めたくないけど、彼女の言う通りかもしれない。いや、考えを整理するでござる。皇女殿下、なぜここへ来たのか覚えておるか。カズハ、拙者は稲妻の剣客で、お主の安全を守るために。そしてここにいる皆は、お主の呼びかけに応じてやってきたものでござる。自分の墓場を持つっていうのもなかなかクールな響きだな。でも残念ながら、夕夜浄土は墓場なんかじゃない。シーン。へえ、友達ができたようね。でもそれで私に勝てるの。私はあなたにとっての恐怖と闇であり、長年逃れられなかった悪夢。私を前にあなたは何もできない。違う、まだ負けてない。私こそ真の勝者よ。絶対にあなたを後悔させてあげる。OK、 tambah kita semua. OK. Pernah sudah gue. Ya. Ya. Atlas. Ya. Atlas. Ya. Level 11. D3. Wow. D3. Open.Ini ya. Oke. Pasal ketiga juga. Dengan ketiga ini. Oke, Alpha Kenobet. Oh, Wellen. Aserasu. 一歩ずつ着実に進もう。心を落ち着かせることで勝利につながるでござる。Pistilnya dipinjemin tapi nggak bisa pakai kekuatan kayaknya. Cuman jadi pukulan apa? Jadi nembak-nembak doang.いざ。元気出せ。他の人に負けんな。自分自身に負けんな。あんたは全然弱っちくねえぞ。
行こう、し。ああ、下から見えちゃうな。行こう。いざ。おや？また占いの力が働いたようです。結果は。私の知っているフィッシュルの大勝利ですね。ありえない。あの悪夢のような図書館から抜け出せるなんて。下がりなさい。今もまだ私が負けると思ってるのかしら。あなたは私のことを見下し、弱く小さいと思い込んだ。確かに、そのような日々を過ごしていたこともある。だって、私は、現実を直視できない。毎日夢ばかり見ている、臆病な人間だったから。けど、今わかった。この、現況を目にした瞬間、あらゆるものを理解したわ。そこにある息を飲むような現像を見たかしら。壮大で美しい。それこそが私の想像力であり、力の根源でもある。あなたは傲慢に見えるわ。だって暗いものはいつだってそうだから。でもそれは間違っていた。あなたは完全な公女じゃない。私の影に潜む、独りよがりの、塵のような存在。あなたこそ負け犬で、足を引っ張っている、張本人よ。軟弱ゆえに棘だらけで、臆病ゆえに、自暴自棄で、ごまかそうとしている。そんなあなたこそ、私より、弱い。さあ、返してちょうだい。何を？私のものをよ。夕夜浄土、王城、民、それと私の最も大切な仲間、オズボ。ああ、お嬢様がこれほど流暢に立派なお言葉を話されるとは。真の公女へと成長されたのですね。よくもそんなことが言えるわね、この裏切り者。いえ、お嬢様、私がもう一人のお嬢様についたのは、皆様にあることを証明するためです。ご存知の通り、私オズは断罪の公女フィッシュルに付き従います。お二人ともフィッシュル様なのであれば、どちらにつこうと問題はないはずです。しかし、私がもう一人のお嬢様についても、お嬢様は自身の身分を見失いませんでした。なるほど。賢い立ち回りでござるな。私の身分？フィッシュルというのは何を意味していると思いますか？ん？これはお嬢様への質問です。フィッシュルは人生の落語者であり、恐れを抱く臆病者よ。空想の先にある嘘にまみれた不完全な自分に向き合えない人。いいえ、違います。フィッシュルは私。おお、理解がお早いですね。え、それだけ？その方が正しいのです、お嬢様。フィッシュルは断罪の公女ですが、いつもそうであるとは限りません。時に勇敢で誇り高く、時に臆病で弱いところもあります。フィッシュルはまさにあなた自身です。好奇でありながら平凡であり、腕利きの冒険者なのに友達はあまりいない。不思議な王国の公女殿下、フィッシュルとは臆病であって強き者。他人の戯言を恐れながらも
他人に畏敬されることを強く望んでいるお方。そして何より、フィッシュルは常に心の中で自制をし、何度も自分に負けてきました。ですがその度に立ち上がり、自らの歩みを止めてこなかった人です。フィッシュルの名にふさわしい人物はお嬢様を除いて他にいません。この名は複雑でありながら単純な記号であり、夢と自由の素晴らしさを指しています。追従する者がいようといまいと、エミちゃんこそがフィッシュルなのです。フィッシュル、すなわち無意識に資源を心の中に書く賢き者。我が民に自由を与え、古き法則にとらわれぬように。雄野浄土を作って私たちに居場所を与えてくれたこと、また潜在意識に従って聖国の栄章を書き残し、いずれ光が訪れることを信じさせてくれたこと、感謝いたします。さあ殿下、暗闇を受け入れ元の姿に戻りましょう。あーじ、わっ、え、やっと、ゆり、おうわぁ、ドレスのやつが消えたぞ。あれ、また現れた。どうやら影が元の場所、つまりフィッシュルの心に戻ったみたいですね。あーじがぶんらーうん、来たか、皆の者。のお、この感じ。ああ、我が神家たちよ、聞こえたかしら、私の呼びかけが。うむ、聞こえたでござるよ。まったく、元気になった途端すぐ騒がしくなるんですから。オズの言う通り、今日は私が真の心を取り戻し、雄野浄土へと再び君臨する偉大なる時。今をもって宣告する、雄野浄土へようこそ。めでたしめでたし、イエーイ、めでたしめでたし。ある嵐の夜、少女は図書館の中で進むべき未来の道を見つけた。少女は自身に言う。自らの夢の国を作ろう。石を拾って城と町を作る。山と海を開くのだ。そして同じ夢を持つ全ての魂にこう伝えた。全ての非現実的なものに誇りを持て。我らはこの世界よりも上にある。なぜなら完璧に輝く我らの国は小さくも近畿の楽土である。今日は本当に素敵な日だわ。自分を取り戻すことができ、真の皇女になれた。それに雄野浄土が本当に現れるなんてね。とはいえ、心の中に潜むネガティブな感情が消えないことは理解してる。大丈夫、この弱さを抱えながらでも戦っていける。だって私はもう気づいたから。手にしたものがこれほど特別で素晴らしいものだってこと。フィッシュル、外の劇場が完成したみたいだぜ、見に行かないか。パイモン殿、どうかお言葉にご注意ください。おお、わかった、うん、皇女殿下、よかったら見に行ってみないか。はい、うん、進化の身でありながら栄光ある偉大なこの皇女のこと、嘲笑ったのかしら。ええ、今日は雄野浄土にとって記念となる日、思う存分楽
しみましょう。ふん、お嬢様がおっしゃりたかったのは、皆々が持てる限りの熱意を捧げ、夜の聖地がこの世に降臨することを祝そう。いいから、フィッシュル語に逆翻訳しないでくれ。このような国でしたら演劇もきっと面白いでしょうね。私が気になる謎ももうすぐ解けそうです。そうだ、オイラたちまだやり残したことがあったよな。じゃあ皇女殿下に、オズ、また後でな。承知しました。また後ほど。もう一回幻影野郎に連絡してみようぜ。もう一回幻影野郎に連絡してみようぜ。もしもし。え、soal siapa nih? Kok cewek? Bentar, bukan sih Gingo Yaro kan? Bukan tadi. Eh? Ore, Gingo Yaro じゃないのか? そっか。私たち会ったことなかったわね。Siapa ya? 島の外にいる人と連絡したいんでしょ。でも今はまだダメ。だから、あなたの通信を遮断させてもらったわ。人に聞くより、まずは自分で調べて答えを見つけた方がいいでしょ。深き夢を表す不思議な幻境は、人間の心の本質を映し出すものなの。自分の目で全て見極めてみなさい。物語が終わった時に、また感想を聞かせて。おい、今の誰なんだ？おかしいぞ。なんで今の人、オイラたちと幻影野郎の連絡を遮断できたんだ？それに、どうしてお前の感想を聞きたいんだろう。ダメだ。オイラには全く意味がわかんないぞ。なんか怖くなってきたな。でも安心しろ。どんなことがあってもオイラがお前を守ってやる。ずっとそばにいてやるからな。Gue masih penasaran loh, itu suaranya siapa gitu. Oke.Questnya sudah selesai tampaknya. Oke. Sebelum selesai, gue masih penasaran. Itu aku punya dua spekulasi ya. Pertama, ibunya si Klee, si Elise. Kedua, Icon Dindo yang mungkin bakal keluar ya, mungkin bulan pet ini atau dua, satu atau dua pet lagi ya.Cuman tebakan gue ya, bisa dibilang yang paling akurat sih itu Elise sih. Soalnya karena dia yang bisa dibilang ngebuat IGP lagu dari awal gitu loh. Kenapa ada Dodoko, ada Dodoko Boom, ada Dodoko Multicater, itu kayaknya sih Elise sih. Semoga aja nanti di 3.0 ini kita ketemu sama Elise, atau ya kalau enggak poster atau clue sedikit cameo-nya dikit lah. Semoga aja ya.Kalau Mihoyo mendengarkan permintaan gue. Oke. Oke, kayaknya part in kali ini cukup segini dulu ya. Bisa dibilang part yang cukup melelahkan sekali. Cukup panjang sekali ya. Hampir 1 jam juga. Makasih juga kepada kalian yang sering nongkrong juga. Yang selalu stay di channel ini. Bagiin ke teman-teman kalian yang suka main Genshin Impact juga. Biar channel tambah rame. Biar ada banyak konten juga.Yang bakal gua buat buat kalian biar yang itu juga. Oke, gua dari channel Worldfire Gaming. Sampai jumpa. Bye-bye.